Malawi Today. Mwaswera. Apapa ndinakhala chete kumvesera audio ya Aluara Malawi nonse ndifuna ndikuwuzeni kuti dziko lathu la Malawi linoli likuwonongeka chifukwa cha anthu osokoneza, anthu ozungulira mutu, anthu openga, anthu osaganiza, anthu osaganizira Amalawi, anthu osaganizira tsogolo, anthu osaona kuti kodi Malawi muno muli mavuto anji, kodi anthu akumidzi ngakhale antawuni akukumana ndi mavuto anji. Mavuto onsewa amabwera ndi anthu amtima wankhwizi, anthu ajelasi, anthu osadziwa, anthu osazindikira mavuto, anthu osaona patali, anthu osadziwa mmene ndale zimayendera ngati Aluara. Luara ni munthu woyipa, ndi munthu amene iyeyo wabwera pamwamba pa anthu amene iwaja anabweresanso zoyipa. Chifukwa tikanena za UTM, ngati pali mavuto leroli anthu akulira nawo, it's the same people UTM imene inabweresa mavuto amene akudandaula lero anthu. Ndiye kachirombo kamene kaka kakumelerabe kuti dziko ilili la Malawi lizonongeka. Kakumelera bwanji? Anthu ake ni ngati Luara mmene iyeyo amapangira. Zonsezi chifukwa cha kungodana ndi munthu wina wake individually, personal grudges zimene zikupereka mavuto. Munthu mmodzi akufuna kupereka mavuto dziko lonse la Malawi 21 million people, ndiye kuti tikapeze vuto chifukwa cha munthu mmodzi, maganizo amodzi ngati uyuyu Luara ni munthu amene iye uja akubweranso pamwamba pa anthu ena amene anayipisa. Zimene zizi ndi zimene zinaononga dziko linoli maka kwa anthu achichepere. Chifukwa uyo akumalimbana kuti achichepere, kodino mukhoza kukalima pamunda ndi trakita ndi makasu anyowani, nkhwangwa zonse za nyowani, koma tiyeni tikalime, tiyeni tikazale mbewu, timafuna khasu lakale lopalirira mbewuyo kuti mbewuyo ikhale bwinobwino. Tikapanda kuyipalira ndi khasu laling'ono, tikapanda kuzala ndi khasu laling'ono, ndiye kuti mbewu ija singakhale. Muone nthawi zambiri timakalima ndi matrakita, timakalima of course kwathu kuno ku Malawi kulibe matrakita, koma tiyerekeze kuti pokagwesa mphanje timafuna khasu la nyowani, nkhwangwa olo chikwanje cha nyowani. Koma tiyeni tikazale mbewu timafuna khasu lakale. Tiyeni tikapalire, sitipalira mbewu yaing'ono ndi khasu lalikulu, ndiye kuti mbewu ija timayitemaso. Tikutanthauza ndi chinthu cha nyowani, timafuna khasu lakale laling'ono ndiye timakapalira bwinobwino. Zimene akunena Aluara izizi ndizopenga Amalawi. Mukumbukire kuti kodi Malemu Saulos Chilima amati chani, kodi ndi gulu lake, gulu la achina Boni Kalindo, achina Patricia Galiati, achina Kalista Mutharika, ena osidazo magulu ena onse kampu ya Malemu Saulos Chilima amati chani? Anthu oganiza bwino. Ndiye uyu aukanama moti ngati iwaja anali anthu oganiza bwino muziko lino la Malawi, ndipo anayesesa, ndipo kunena zona anapeza mavoti 1 million. Saulos Chilima Malemu, mzimu wache usemumtendere. Mufuna munduuze kuti Kabambe ndi mavuto amene ali Malawi muno angapeze mavoti nkhale 500,000 Kabambe? Are you sure? Oro titati page bechi pano, ndiye uyu azikamunamiza Kabambe chifukwa choti azipeza ndalama, mwina kakulandira salary kwa Kabambe, ndiye azikamunamiza kuti Kabambe pano pali ndi mavoti 1.3 million. Ndiye akufuna amenye kampeni ikayambika akhale ndi 2 million.
ndiye kuti awa ndi anthu othandiza kapena akungofuna aononge dziko. Ndiye kuti zimenezo kabambe akamamva ndiye kuti nkumakula mtima ngati kuti awina dziko kapena ukungopitiriza kuononga dziko. Ndizi uthenga wangawu mupitise kwa Aluwara. Aluwara ndifuna ndikuuze, Aluwara kunali anzanu amene anayesesa kuti ndi anthu oganiza bwino ndipo dziko lililunga, ndipo anthu ayezadya katatu, ndipo apasidwa ntchito 1 million. Mukanakhala enake mukanamba mwakhala pasi muganizire kaye za mavuto a Malawi. Osakhala kuti zinthu zina zikafuna kuti zikonzeke ndi kumabwera ndi kumaononga. Aluwara mukuononga dziko ili. I think mwina zimene zipofunika muzianamiza anthu amene sadziwa, anthu amene sanazionepo ndale. You cannot cheat people of Malawi like that. And you cannot say kuti anthu onse aku university sukulu za ukachenjede kaya ndikuti kaya ndi department wachani ma civil servant ndiye kuti anthu onsewa ndi yanu. No, you cannot cheat people like that. Anthu omwewo zana munaanamiza inuyo a UTM kuti mwalemba ntchito 1 million. Koma panopa kuti achite strike kuti mwina mwake ntchito sakulembedwa, please apapa zinthu pali mavuto awo mukatengeraso zikwanje kumatema. You are the one. You are the part and the parcel of MCP. Iweyo Luwara. And you cannot cheat me and you cannot cheat Malawi. Mukusokoneza anthu chifukwa inuyo mulimbira kuti kabambe ati ndi achinyamata, ndi achinyamata onse akavotera ndati zimene zinachitika mbuyo zinachitika zimene zozo. And now people they are suffering, people they are crying, people they are lacking job, people they are lacking everything, food, transport and whatsoever you know. Ndiye inuyo musamabwere apapa and start cheating Malawian again. We don't want the habit you are doing. You, Mr. Luwara, you have to take care. You have to be care. Kuti inuyo musachita blind ya Malawi amene iwo akuchita chifukwa choti inuyo nthawi zonse you have personal issues. Kodi inu muganiza kuti Peter Mutharika, where did he come from? I think mwina inuyo mungo yankhula, where did he come from? Chifukwa apapa atupere auchita unena kuti chifukwa choti anakana alliance kapena kuti akhale vice president, then munabwera ndi audio kuti zimene zozo ndizoona iyo uja wakalamba saini akutani uchita. Aluwara izizi mawa zikazavuta ndizofunika sopano anthu ngati inuyo ndiye muzingosowa. Anthu inuyo muzingosowa chifukwa pano pa ife tatopa ndi khalidwe limene linachita Aboni Kalindo, linachita Amaiti Patricia Kaliati, ndiye na onse amene mukuwadziwa, ndiye inuyo mukupitiriza. Mapeto ake zikangochitika zina ndizongofunika kuti inuyo kungokuyenderani mwapadera ndikusowa basi. Ndikuyankhula ndine zimenezo. Inu Aluwara ndinu achisiru mapeto mukuona anthu panopa akuvutika chifukwa cha khalidwe lotero limene mubweresa lero limene munachitaso mbuyo mukupitirizabe lomwero. Please, you have to stop such nonsense as you are talking about. Musamapange zinthu zomaona kuti izizi sizingatheke koma chifukwa choti you have grudges with somebody, personal issue with somebody, and then inuyo mukumabwera ndikumachita implicate zinthu osamapanga zimenezo ya. Please, instead of some of you concentrate kuti Malawi apulumuka bwanji. Kabambe, he is not economist, that one. Kabambe, he don't know anything about economy. And you cannot tell Malawi people, Malawians, that one he's economist.
Kabambe he is not. Kabambe anali reserve governor. Reserve governor si wa economy. Si wa economy. And he is not even a minister of finance. Iyeyo anangokhala munthu wa ntchito ku reserve bank, wongoyang'ana ndi kusayinira ndalama kuti ndalama zabwera kapena zikutuluka zingati ndi kusayinira. Sobano ameneyo simungatiuze kuti ati amaziwa economy. Anthu iniyo musokoneza kwambiri Amalawi. Munthu amene amaziwa za economy ndi munthu amene iyeyo angosayinira zinthu zoti zathakale. I think anthu ena aziyankhula bwanji kuti amvese. Musamasokoneza Amalawi. I think mwina tiona chifukwa now we are about 2 months. Tiona ngati iyeyo angapeze mpando, komanso ngati angapeze mavoti 1.5 million or maybe not 1.5 million, we can say ngati angapeze mavoti 800,000, then I will be appreciate on you. I will come and you and maybe appreciate kuti iweyo umaziwa campaign. Otherwise mukungofuna kungomudyera Kabambe azikulipira ni ndrama iniyo muzidyesa mimba yanuyo ndi ana anu. Mapeto ake zikangoti zatha ndiye kuti kampeni yo ikatha kapena mavoti akaponyedwa ndiye kuti mungopangapo chidani. Ndi zimene mukufuna. Anthu inu Amalawi ndino anthu opepera kwambiri. Magulu ake amene niyo mumapeperesa inu alwala ndino achisiru mapeto. Ife tatopa nazo tu izi za ukapolo izi. Mutipasa ntchito yayikulu kwambiri. Tiyang'ane ana athu, tiyang'ane azibale athu, tiyang'ane ndani apa, tiyang'ane amene anthu ife tikuvutika kumagwira zintchito zoti tithandize abale athu koma sizikudziwika. Mmalo moti mwina tizimangira nyumba azibale athu azigogo athu ndalama ikungothera kudya chifukwa cha khalidwe lanu lopepera lopusa ngati mmene mupanga inu alwala. Mutenge audio iyi mumpasire Lwala, muntumize straight amene mukuziwa namba yake mumpasire. Lopepera kwambiri chisiru cha munthu ichi.